Дорооболорун. Бу биһиги авторитет компания авторитет хантан хаҕаламмытай, хаһан хаҕалаабыккытый диэн ыйытыктарын элбэх буолаллар дьоннортон. Ол иһин биһиги бу хантан хаҕаламмытын эһиэхэ сырдатаарыбыт, хайдах хаҕаламмытын эһиэхэ кэпсээрибит бу видео устан хаҕалаан эрэбит. Сунтаартан сылдьаппын кэммин мин Ханната киидэрбин кэпсиибин Торҕонноох тойуктаах дьоннорбун Дьокуускай куораттан бу айаннаан кэлиэхтээх бүтэр айаннаан кэллибит. Уонна биһиги бу группа компания авторитет хантан хаҕаламмытын эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Сунтаарым, толкуйдуур толкуй бар Сунтаарым, саҥарар саҥа бар. Икки тыһыынча сыллаахха где-то миниин хаастыылаахтар буолуохтаата икки сүүрбэ үс сүүрбэ түөрт игин хаастарыгар хаҕалаабыттара Антон Дима бастаан кэлэллэригэр Антон манна Хунтаарга кэлэригэр үс дьааһык хапчаастаах кэлэр уонна бу иккис ырыынакка манна иккис ырыынак турбута билигин бу көтүрбүттэр Уонна иккис ырыынага тытаринне здание баар этэ соседтыы эмиэ аттытыгар оруобуна Аныл диэн кафе баар этэ ким өйдүүр өйдүүрэ уолу онно ол зданияҕа киилэр бастаан хаҕалаабыттара ону убайым биисэ кэпсиир бастаан хайыылларыгар хаҕалыылларыгар ол хосторугар маннык аҕыйах полка турар үһү уонна маннык хас полка аайы биирдии шаровай уонна оннук гранатата оннук тураннар оннук атыылаабыттар һэп барыта кыраттан хаҕаланар диэн итини этэллэр Мин бу авторитекка убайдара буолабын Иванов Михаил Петрович диэн. Уонна тугу билбэтих бу үлэбит дүссэ хайдан, туохтаан, кэҥээн, тэтирээн Дьон өйөбүлүнэн холобура өссө улаатан кэҥээн иһэрбит буолла дии саныыбыт. Элбэх үлэттэн тахсар бу уолаттар үлэлэрэ элбэх, куоракка баар улахан баазабыт, мечтаабыт улахан маҕаһыыҥҥа мечтайданабыт. Уолаттар онно-манна успуонсарыстыбалара диэн элбэх. Маладьыастар улахан уолаттар үөһээҥҥилэрбит. Уонна тугу элбээтиэхпин этэ ити курдук буол. Мин бу авторитет диэн тэрилтэ үлэлээбитим иккис сыла буолла. Механигынан үлэлиибин. Үлэлиир условия барыта баар. Хамнаһа эмиэ үчүгэй. Онно коллектив барыта дружный. Унтаар олохтоохторо манна массыынаатын кэлэн оҥотторун. Сирде оҥорон биэрэбит. Дорооболорун. Бу мин Иванов Станислав Николаевич диэммин. Бу авторитет магазин арыллыбытыгар мин управляющайынан буолабын. Бастаан анараа иккис нүөмэрдээх ырыынагар аһыллыбыта. Онтон Байылыатка көспүппүт. Байылыакка көһөн онно үлэлии туран Байылыаппыт умай аалбыта, элбэх расход буолбута. Ол кэнниттэн атын ити заправка туһугар бараммыт хаҕалаан, хаҥаттан барытын по нулям хаҕалаан үлэлээн хаҕалаабыппыт. Онно дьэ үлэлии сылдьан бу маннык идея киирэн барытын хайда эрэ торговый центр курдук оҥороммут бу аҥаар да запчасть буолбакка автосервис арыйаммыт ити бу дьоҥҥо удобный буоларын курдук массыыналарын киллэрдилэр, оҥоттороллор разы миэстэтигэр ханна да ыраах атын сиргэ маҕаһыыҥҥа сүүрэн барбат курдук бу удобнай гынаммыт оҥордубут. Уонна ити ыарахаттар буолар түгэннэригэр куһаҕан санаабакка үчүгэй үчүгэй эрэ ханнык дьиэхэ да позитив. Авторитет бастаан кини аата Форсаж диэн ааттаах этэ. Ол хаҕана бары фанаттар бу ол киинэ, Форсаж киинэ. Ити байылыат умайбытын кэннэ үс күн, икки-үс күн үлэлээбэккэ эрэ турбуттар. Сразу, моментально Ильмискайтан запчастары барытын ыытаннар, манна заправкаҕа арынаннар. Дальше авторитеттеннэр итини үлэлэппиттэрэ. Уонна манна үлэлээн бараннар ити Вилюйская 3 дьонно көспүттэрэ. Манна аҥа дьыл кэнниттэн үлэлии киирбитим. Киирбиппиттэн олус үөрэбин. Условия барыта баар. Сатаабат буоллахха коллегаларым кэлэн көмөлөһөллөр. Мин уонна замена масла сылдьабын. Сунтаар улууһун олохтоохторо массыынаҕа мотуорун уулаттар кэм кэмэ кэллэҕинэ кэлээриҥ, күүтэбит. Вилюйская 3 адреска. Виталий диэммин. Манна үлэлээбитим балтараа сыл буолла. Билигин данное время туох хаайыс бензонасоһун уларытан эрэбит, уларыттыбыт. А то еще коллективтаах тэрилтээх киирбит дии саныыбын, киирбиппин. То үчүгэй, хамнаһа да үчүгэй. Бу авторитет компания үлэлээбитим примерно уонча сыл буолла. Контрактнай хаҥаннан барытын атылыыбыт хаппааһа заказ кэм үлэлиибит. Ноһуо хаппааһа барытын закаһынан аҕалаатыбыт. Наличие да бааллар. Сыана куораты кытары тэҥ. Сунтаар улууһун олохтоохтору мэлдьи манна кэлэн массыынаҕытын оҥотторон хаппаас сакаастаан бара гытыырын ыҥырабын. Авторитет компанияттан Алексеев Слава диэммин. Манна авторитет сервиска главный механиктар буолабын. Бу күннэргэ бу автомойкабытын арыйаар турабыт, ол уубутун кута турабыт. Бу күннэргэ үлэлиэхтээх. Барыытын бу автомойка арылыннаҕына күүтэбит, биллэриэхпит арылынна даҕаны. Мин Максим диэммин, бэйэм Дьаархантан сылдьабын. Манна үлэлээбитим сылтан ордунна. Бу диэн эттэххэ, манна киирэн элбэҕи биллим, көрдүм. Бу билигин Toyota Harrier 150 уларыта турабын. Манна бэйэм эһилиэсэринэн үлэлиибин. Гынан баран таһым биир баар бар үлэни барытын оҥоробут. Манна кэлэн массыынаатын оҥорторуҥ, хаппаас арааһа баар, сыаната удамыр. Кэпсэтиэхпит, хайыахпыт, сүбэлиэхпит, барыта үчүгэй буолуо. Күндү республикам олохтоохторо, бу мин Дмитрий Альбертович Иванов бу авторитет компанияны 2007 сылтан манна Сунтаартан хаҕалааммыт, Дьокуускайга арыйаммыт бу үлэлии турабыт. Ото бу буолбут хаалан бу блин паром худдердылы диэммит ыһыахтаргаллы диэн пока бу һээкэрдэрбитин аҕаллыбыт улахан массыынанан. А, то бу эһиги маннык биһиэхэ итэҕэйэҥҥит, биһи маннык кэҥээн үлэлии турабыт. Тонна дальше маннык хайыннараммыт, олор бартын баар гына хатыахпыт. Чэ, Сунтаар олохтоохторо этэҥҥэ үчүгэйдик доруобуйата харыстанын, самое главное доруобуйа уонна массыынатын көрө истэһэрдиҥ. Группа компанияны кытары бииргэ буолуоххайын. Биһи куораттаатыбыт, этэҥҥэ. Онно Сунтаар улууһун олохтоохторугар махталбытын тиэрдиэтибит, биһитин маннык өйүү тураргытыгар. Уонна эдэр ыччаттар эһиги бу маннык бизнеһинэн дьарыктаныаххытын баҕарар буоллаххытынан эбэтэр дьарыктана сылдьар буоллаххытынан эһиги маннык ыарахаттары көрсүөхпүт диэҥҥит эһиги толлумаҥ. Һин биир ыарахаттар һин биир баар буолаллар. Санааҕытын түһэрбэккэҕит күүстээх санаалаах буолаҥҥыт үлэлээҥ, хамнаан, оччоҕуна биирдэ барыта кэлиэҕэ. Үлэ дьол, үлэ киһини киэргэтэр. Чэ, аныскыга көрсүөххэ дылы. Олох устун эрэллээх, охсуһарыга бэлэмнээх, баран ис.